Paunakte bung 3. Tuailaite kianga thuhilhna. Ka tapa, ka dan mangngilh ken, himahleh ka thupiakte na lungtangin kem hen. Nite sawtna leh damsung kumte leh muanna nang a hong kibehlap ding ahi ngala. Zahngaihna leh thutakin nang hon nusia kei hen. Na ngawng kimvelah vial inla, na lungtang dohkan tungah amaute gelh in. Huchiin Pathian leh mihing mitmuhin deihsakna leh theihsiamna hoih na mu ding hi. Na lungtang tengteng toh Toupa ah muang inla, nangmah theihsiamna ah kinga ken. Na lampi tengtengah amah thei inla, huchiin aman na lampite a pitang ding hi. Nangmah mitah pil kenla, Toupa kihta inla, gilou taisan in. Na lai adingin damna ahi dinga, na guh adingin guh ngek. Na vanin Toupa zahtakin, na punna tengah gah masate toh in. Huchiin hauhnain na pangte a dimlet dia, na belte uain thakin a dimlet ding hi. Ka tapa, Toupa sawina musit kenla, a bawlhoihna leng chimtak sam ken. Pan a kipahna tapa a salh bangin, Toupan a itte a salh ngala. Pilna mu mi leh theihsiamna mu min nuam a sa hi. Huai a vante leh lah dangka vante sangin a hoih zaw ngala. Huan huai a punna dangkaeng hoih sangin, ruby suang sangin a manpha zaw. Huan amah toh na thil deihte na tehpih thei kei ding. A khut taklam a nite sawtna a om a, a khut veilam a hauhsaknate leh zahtakhuaina. A lampite nopna lampite ahi a, a lampite tengteng muanna ahi. Amah len tintente adingin hinna sing ahi. Amah a nei den michihin nuam a sa uhi. Toupan pilnain lei a mukhia a, theihsiamnain vante a hihkipta hi. Theihnain thuknate a kitam a, huan vanten a daitui a taksak uhi. Ka tapa, na mitte akipan amaute paimangsak ken. Pilna, hoihna leh ngentelna kem gige in. Huchiin na kha adingin hinna ahi ding ua, na ngawng adingin kilawmna. Huchiin bittakin na lampi ah na pai ding a, na khe a kisui kei ding hi. Na lup chiangin na lau kei dia, ahi, na lum dinga, na ihmut a lim ding. Na lauguihna kihta ken, a hongpai chiangin giloute hihgawpna leng lau sam ken. Toupa na kimuanna ahi sin ngala, na khe thanga awk lou dingin a veng ding hi. A mu dingte akipan thil hoih it ken, hih dinga na khut thilhihtheihna a om laiin. Na invengte kiangah na kianga na neih laiin pia inla, hong nawn in, huchiin zing chiangin ka hon pe ding, chi ken. Na inveng siatna ding gilou ngaihtuah ken, na kiangah a bittakin a teng chih thei in. A ziak beiin mi toh kina ken, gilou bangmah na tungah a hih kei leh. Hiamgamna eng ken, a lampite bangmah tel ken. Kilawm lou lah Toupa adingin kihhuai ahi ngala, himahleh a thuguk mi tangte kiangah a om hi. Toupa hamsia migiloute in ah a om, himahleh mi dektatte tenna a vualzawl hi. Aman nuihsan hatte a nuihsan a, himahleh kingainiamte kiangah hehpihna a pia hi. Mipilin thupina gou a luah ding, himahleh zumna mihaite kaisanna ahi ding hi.